Sochin Phatung YouTube channel ni comment ang mankha bo kaisa content anorikha oi dara Umadevi ni video katal snamdi hnai aw ang bo video rok asak snamjakliya tamni hinkhai love story mang video nainani bo akai bla hayadiba aboni bagai boyano love story share khlaimani rokno ang bo snamjakliya bathagui no tongkhata phia video katal tobuna bagai tamo content mano hnai ang wansugui tongmani kaisa content mani rikha kaka Paresh bwsajak no tui kharmani koktoma haipano abono tui asok sajaknai to koroi norok bo abo news channel tei bui video relaimani bisingtui phano nukhana hine ang kha khlaio tamo khiani channel ni bisingtui abono tui je sanamo chungmani nono ang tini sasiwano jeng jotono saimano Devguru Paresh Deborma Tripura o achomsa viral ongoi thangmani kok Devguru no tui controversy ongkha short film bo khlaijak kha music video khlaijak kha sana thangkai Devguru Tripura o srapsani bage belai no famous ongoi thangka phiaba abo bahai khe jefur puila o sak no Devguru hnei kaka Paresh buino tatal sawai business khlai tongphuru kwbangma borok no bono tui mungsaphano kok saraknai koroi tei bobo dabrewoi sikriwoi toni bayo je bono hamya sanai hwnkhe kokmanya khlaijaknai phone eba jiborok phano thangoi a borokno attack khlaijaknai hnei aboni bagai puila phuro bini tatal no tui kebo phano expose khlairagya sabo swkang Devguru Paresh ni tatal no kariwoi YouTube expose khlai abo ongkha angno swkang ani channel o bono tatal hnei sahos kariwoi expose khlai phunukha puila o kwbangma bini followers rok ano head comments rikha tei joli jagoi ano borok personal target bo nakha haipano ang jotono no sama tongo salsa tui ni tui nukjaknai tei dut ni dut nukjaknai hnei a jorao bwsakse kulwar bo ongkha thik no Devguru ni video snamlaikha news phunukhlaikha haipano ani sai swkang YouTube o bini tatal no tui kebo phano phunukraknai korikho phia borok khoroksa khi koktei khlai jajakya nangjagoi ano saka jeng jotono no saka jeng nogo tongtei expose khlainai rok hwnkhe content manya ongoi tatal mang sawoi video snampho hnei phia lukurok nugui tongo sabo tatal sabo kubui nogo tongtei video snamnai rok bwsak kuthugwan sugui predict khlaikha abono kubui ongkhana bla ongkha abo story ni kok yaphangsi phaidi tabuk Paresh bai Umadevi ni love story no waisa khnawi nailesinai kaka Paresh ongkha omo hai borok botong kosong samung khlaiui chanani bini phan koroi sabono bahaike thokok janai buini sakati bahaike malai janai abo simino bini samung haini bagui no charaini simino bo tatal kok sanani tei dabrinani belaikheno korong ongoi phaikha haipano bini tatal kok rok dati no manjaknai jak aboni bagui bini jesek tatal samung phano haba soksogui khlaimanya dakti no manjagui thango bo puila wansugo party khlaikha hwnkhe rang rok buui chawi mano hnei aboni bagui sikango bo BJP party o himnani chengo tamo khe aro bini bakpar tei tongna rungya eba rang machanano hurjakliya ongoi haino haibo abo party no yakari mapayo kisa salni yagulo kaka Paresh PK movie ni tatal business khlaina tricks rokno nukmani hai bo abono follow khlainani chengo mataini mungoi bo tatal business khlainani chengo chini borok ba butua rok matai hnei khnakhai kaham khai cherei wansungnani rungya abono no poito khlaibaikha abo haike no rang kwbangma thokokjakbaikha rang thokokjaknai rok aswkkhai murkho hnei mano tabukkhai akol khi chalainani nangkha a jorao kaka Paresh puila Umadevi bai malayo tei sinelayo jela sitra phano kaka Paresh bahaikhai bo kaijagoi bwsa kwnui wngjakha phia bo kaijak tei phano Umadevi no nugui haino hai bini bwkha sikla hai ongoi thangka Umadevi ni mung swkango Umadevi tongmaniya afro bini mung Risha Deborma tongmani eba bini soi mung no ongkha Risha Deborma phia Paresh phola katal riwo hinei mung slai rikha Umadevi hnei Umadevi hinjaknai bwrwi Paresh bai phola katal rwjagoi bini sajak ongoi bini soi buma buphano ke sini telia phone okok khnawi ang batamo sakmani namo chungkha hau khnaya tuyo khnaya wakma kongrai mantui abo hairok kuno dino ongo haida khi kok ang apurno saiman tongkha abo bebakno drama si hnei tei ani wansukma kubui no ongkha aboni ulo Umadevi chuak nungoi mwsalaimani viral ongjaokha abo norok jotono nukbai khana phiaba kaka Paresh ni belaikheno kapal hamya tamni hwnkhai jeng koyekjon YouTubers rok miliwoi bini tatal no expose khlaimani thakliya haikeno lukurok bo kubui no sawi manbaikha bini aro thangnani rok no mwthagui ribaikha abo hai ongoi kaka Paresh ni business of ongoi thangjakha bini business of ongmani yagulo bo belaikheno depression klainani nangkha bo depression ni bagui Umadevi bai hamjakma korok sanani phano bini bwkha phailiya tamni ge bini belaikheno wana chinta kwbang ongoi tongmani jora
Phia Umadevi bini hamjakma o gulugui thangka bo salja Paresh bai bwkhani kok masaya hunkhe bo tongui manjakya. Phia Paresh bono jala nangjagui aboni bagui bo bono nogo kifil rwei rohorkha. Abro Umadevi belai kheno dukhu nangjakha Paresh bono break up khlaio hunui. Pheba Paresh bono break up khlaya depression ni bagui bo rest namani si Umadevi bono misunderstand ungkha. Haipono norok bo sawi mano true love never ends. Haini bagui no hangrai ni salo Paresh Umadevi no tui asam haste o kharui thangka. Aro o thangui salaikha je borok khorok ni bihik bwsai hunui. A jaga o Paresh Umadevi ni mung bo slai rikha Shivani Devi hunui. Phiaba bini soimung ungkha Risa. Bini bwsai bo accident ungui thwikya hunui sapo tei Paresh ni bihik hunkhai bo sorry hamya ungui thwikya hunui sapo. Abo hai khlaiui borok khorok ni bihik bwsai hunui salaikha. Borok ni hamjakma bo kwbangma sal swkang hunui no borok salaikha. Tabuk lupcha Paresh ni bihik kaki bo bwsai no teisa kifilui mannani muchungjago. Tamni hunkhai bwsarok no tui bwsai kwrui bini pala thakjak. Aboni bagui tabuk kaka Paresh bai bini second bihik Umadevi made ma kaklaina ma kaklaya abo tabuk sawi manyakho. Akon kubui hamjakma kebengmung tongo hinmani bo o kogle belai no kubui. Akon ulotamo ungno chung nuglayano tini Tripura ni bemar sitra lupcha bemar kaijak bwri bai kaijak chela kharlaimani love story oro no paikha. Tini ni o incomplete love story no khnawi norok bahai dukhu da nangkha norok ni feel boma haingkha eba norok tamo sanamo chung abo comment khlai sadi. Tai kaka Paresh bai Umadevi ni aboni yagulo tamo ungno norok ni one sukmano bo comment khlai sadi borok made ma kaklaina ma kaklaya. Tei tumungno norok tini ni o love story video no chajagui tongo hunke share khlainani tapok di norok share khlai redi abo hai khlai ang bwskango tebo video khlainani ang muchungnai ke tini ni bagui asukno norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai.